وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah kelas pertama untuk di bahagian malam di Masjid Darul Ihsan yang insyaallah akan diadakan pada setiap bulan pada setiap hari Ahad minggu pertama insyaallah selepas salat maghrib. Hanya saja pada malam hari ini dipospon sebab hari Ahad yang lalu sudah ada acara di tempat lain. InsyaAllah pada bulan hadapan kita akan teruskan seperti mana ditetapkan dengan pihak masjid, yaitu setiap hari Ahad minggu pertama selepas maghrib insyaallah. Subjek yang akan kita bahaskan dalam kelas kita dalam sebagaimana dijalankan kepada saya adalah tafsir Al-Quran, dan untuk memulai terlebih dahulu dengan surat-surat pilihan. Saya rasa dalam beberapa waktu yang lalu saya pun sudah menghatamkan di sini dalam kuliah subuh dalam surat An-Nur, tapi karena satu sebab dan lain yang tak dapat diteruskan dalam kuliah subuh, alhamdulillah kita dapat bertemu lagi di tempat ini bersama dengan kaum muslimin dan muslimat. Sebenarnya dengan muslimat sahaja hari Selasa, tapi alhamdulillah hari ini Selasa, muslimin dan muslimat, alhamdulillah. Dicadangkan kepada saya untuk membaca surat-surat pilihan, yaitu surat yang menjadi kelaziman kepada setiap muslim untuk menjadikan surat-surat ini sebagai wirid, yakni sebagai satu kebiasaan mingguan untuk dibaca, oleh kerana digalakkan untuk membaca surat itu secara istiqamah dalam seminggu kurang-kurang sekali. Walaupun membaca Al-Quran itu adalah setiap saat, tapi ada surat-surat tertentu yang digalakkan untuk dibaca pada hari atau malam tertentu, dan itu dalam satu minggu ada beberapa surat yang disunnahkan oleh baginda Rasulullah untuk kita baca setiap minggu. Di antaranya adalah surat Al-Kahfi, di antaranya adalah surat Yasin, di antaranya adalah surat Waqi'ah, di antaranya adalah surat Ad-Dukhan, di antaranya adalah surat As-Sajdah, di antaranya adalah surat Al-Munafiqun, dan banyak lagi surat-surat yang digalakkan untuk dibaca pada setiap minggu. Kita mulakan dalam kelas kita pada malam hari ini dengan surat Al-Kahfi, karena surat-surat yang lain yang digalakkan untuk dibaca itu adalah setelah surat Al-Kahfi, seperti Al-Dukhan, surat Al-Waqi'ah, surat Yasin, surat Ar-Rahman, surat Al-Muluk, itu semua berada setelah surat Al-Kahfi. Kita ikut tartib, kita mulai daripada surat Al-Kahfi, lepas itu surat pilihan yang lain. Bila mana selesai semua insyaallah pada umur sehat walafiat, kita mulai dengan surat Al-Baqarah insyaallah. Kita mulakan dengan surat Al-Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Nawana at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sebelum kita memasuki kepada ayat yang pertama dalam surat Al-Kahfi, terlebih dahulu kita ingin mengetahui latar belakang pemberian nama surat Al-Kahfi, keistimewaannya, fadilatnya, apa yang ada di dalamnya, kenapa surat itu diberi nama surat Al-Kahfi, di mana diturunkan. Dia perkara yang lumrah untuk diketahui oleh setiap orang yang beriman bila mana membaca satu surat untuk mengetahui
sedikit latar belakang surat tersebut dan pemberian nama surat itu dengan nama surat yang termaktub di dalam Al-Quran. Di dalam Al-Quran ada 114 surat, dan setiap surat itu disusun letaknya oleh baginda Rasulullah SAW, walaupun penyusunan Al-Quran itu setelah wafatnya Nabi. Al-Quran tak disusun di zaman Nabi, tapi disusun setelah wafatnya Nabi. Maksud disusun itu dalam bentuk Al-Quran seperti ini, daripada surat Al-Fatihah sampai akhir menjadi satu kitab, satu buku, adalah pertama yang menyusun adalah Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda'. Tidak disusun Al-Quran di zaman baginda Rasulullah disebabkan oleh kerana ayat-ayat yang turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bila mana turun, letak ayat itu tidak mengikut kepada bila diturunkan ayat itu di mana. Terkadang ada ayat yang turun di Mekah tapi letaknya berada di surat Madinah. Ada kalanya surat atau ayat yang turun di Madinah diletakkan dalam surat yang namanya Makkiyah yang diturunkan di Mekah. Contoh mudahnya, ayat yang pertama turun itu adalah Iqra, tapi diletakkan di ujung sekali 30. Tak diletakkan di awal, walaupun itu surat yang pertama, tapi diletakkan di juz yang 30. Justru Al-Fatihah yang sebahagian mengatakan diturunkan di Mekah pada setelah Nabi Isra dan Mi'raj, sebagian pula mengatakan turun di Madinah, berada di awal. Padahal setelah beberapa tahun dan banyak lagi surat-surat yang turun. Surat pertama turun Iqra, surat yang kedua turun Al-Muzammil, lepas itu surat Al-Mudaththir, tapi semua letaknya berada di akhir. Disebabkan oleh kerana yang meletakkan setiap ayat dan surat di mana itu adalah Allah Subhanahu wa taala melalui Jibril kepada baginda Rasulullah. Jadi peletakan ayat dan surat itu adalah bukan sahabat yang letak, tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya terjaga keoriginalan ayat Al-Quran dan suratnya di dalam letaknya, pemberian namanya, posisinya, semua itu adalah wahyu dari Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Quran tidak disusun di zaman baginda Rasulullah secara satu mushaf seperti ini, sebab baginda menunggu daripada Allah atau daripada Jibril atau izin sampai bila Al-Quran ini diizinkan untuk disusun oleh baginda Rasulullah SAW seperti yang ada dengan kita sekarang ini. Izin itu dapat pada penghujung usia Nabi ke-63 pada bulan Ramadan. Baginda Rasulullah bertadarus dengan Jibril satu hari 2 kali. Sebelumnya ada sekali saja Allah Subhanahu wa taala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat. Takutlah kamu akan satu hari kamu akan dikembalikan kepada Allah. Masing-masing akan ditunaikan sesuai ganjarannya atau balasannya sesuai dengan apa yang dia perbuat. Itu ayat yang terakhir turun kepada baginda Rasulullah. Bukan sebagaimana dikatakan oleh sebahagian ulama, ayat yang terakhir turun itu Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Hari ini aku sempurnakan agamamu, aku sempurnakan nikmatku padamu, dan aku ridha Islam sebagai agamamu. Itu ayat turun masa Nabi Hajjatul Wada di Padang Arafah, ketika Nabi setelah khutbah
itu bulan Dzulhijjah. Tapi ayat wattaqu yawman turja'una ila Allah turun setelah Nabi kembali ke kota Madinah, sebelum Nabi sakit. Itu ayat yang terakhir turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surat Idza Jaa Nasrullah wal Fath itu surat turun di Mina setelah di Arafah. Setelah al-yawma akmaltu lakum dinakum turun di padang Arafah, Nabi pergi ke Mina, turun Idza Jaa Nasrullah wal Fath. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja wasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Di mana tadi dibacakan oleh imam, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, surat itu adalah takziah dari Allah kepada baginda Rasulullah dan kepada kaum al-muslimin. Maknanya dah selesai, orang Islam dah ramai masuk dah, maka syukur kepada nikmat Allah. Tugas Nabi dah selesai. Kalau tugas Nabi selesai, dia akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ayat yang terakhir, last sekali ayat turun adalah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Terakhir ayat itu turun adalah dipesankan oleh Nabi untuk diletakkan di dalam surat An-Nisa, kalau saya tidak salah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Walaupun ayatnya yang akhir, tapi peletakannya berada di surat yang awal. Dan meletakkan ayat dan surat itu tauqifi daripada Allah kepada baginda Rasulullah. Hanya yang menyusun itu sahabat, yang menyusun sahabat. Daripada mana sahabat tahu? Daripada pemberitahuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan demikian kita dapat menyimpulkan bahwasanya peletakan ayat, surat dan nama Al-Quran adalah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surat yang akan kita baca adalah surat Al-Kahfi. Setiap nama kepada surat mempunyai sebab kenapa surat itu diberi nama dengan nama itu. Surat Al-Ankabut, laba-laba. Kenapa diberi nama surat laba-laba? Sebab ada kisah laba-laba. Surat An-Naml, semut. Sebab ada kisah semut. Surat Al-Isra, surat Al-Isra, sebab di dalam surat itu dikisahkan dua perkara. Isra itu kisah Isra Mi'raj, Isra itu juga kisah Bani Israil. Surat Isra diberi nama surat Isra disebabkan kisah Isra dan Mi'raj, dan juga disebabkan oleh karena kisah Bani Israil. Surat Al-Kahfi diberi nama surat Al-Kahfi sebab di dalamnya itu mengandungi kisah tentang Ashabu Al-Kahfi. Bermakna setiap nama diberi nama pada surat ada sebab yang berkait dengan isi kandungan surat. Demikian juga seseorang itu kenapa digalakkan untuk memberi nama yang baik, disebabkan harapan dengan nama yang baik itu mengalir makna baik dalam nama itu kepada orang yang diberi nama itu. Ini adalah yang mengajarkan untuk memberi nama yang baik Allah Subhanahu wa taala, supaya mengalir pada sesuatu yang diberi nama yang baik, makna yang baik juga. Mafhum mukhalafahnya, nama yang tak baik akan mengalir kepada seseorang yang namanya tak baik, makna yang tak baik yang ada pada orang tersebut. Oleh karena itu baginda Rasulullah SAW suka kepada meletakkan makna yang baik kepada perkara yang baik, dan mengubah nama yang tidak baik kepada perkara yang baik. Nabi dalam satu bermusafir, kemudian nak rehat, tanya, ini apa nama kawasan ini? Namanya adalah nama something yang tak elok. Nabi kata tak, jadi terus sampai ke satu tempat, ini kawasan apa namanya? Baik, baru Nabi rehat. Yuhibbul al-fa'l al-hasan. Al-fa'l al-hasan menyimpan harapan baik kepada satu nama yang baik. Nabi memanggil seseorang untuk menuang susu di cawan Nabi. Ditanya, siapa namanya? Namanya tak elok. Nabi kita jangan kamu yang tuang, orang lain.
Orang yang kedua, namanya tak baik. Nabi kata jangan kamu cari yang lain. Sampai ada satu orang namanya Yaish, artinya hidup. Nabi kata kamu yang tua. Menyimpan satu makna yang baik pada nama yang baik, itu sifat Nabi Muhammad SAW, dan mengubah nama yang tak baik kepada nama yang baik. Seorang datang kepada Nabi namanya Qabihah, buruk. Nabi kata anti jamila, kamu ini adalah cantik. Seorang namanya Sukar, Nabi ubah menjadi muda. Wahakala baginda Rasulullah sentiasa menyimpan harapan baik kepada sesuatu yang ada nama baik, dan menyimpan kekhawatiran kepada perkara yang namanya tak baik. Dengan demikian adanya connection antara nama dengan sesuatu yang diberi nama. Nabi memberi nama ontanya, bahkan serbannya diberi nama As-Sahab. Nabi beri nama kepada keledai. Keledai itu ada nama yang sebelumnya namanya tak elok, diubah oleh Nabi menjadi namanya Ya'fur, yang elok. Yani termasuk kepada benda-benda yang hayawan pun diberi nama oleh Nabi dengan nama yang baik. Kaum jahiliyah, kalau anak-anaknya diberi nama-nama binatang yang buas dan ganas, kalbun, anjing, atau diberi nama ta'lab, musang, atau diberi nama asad, singa. Tapi kalau mempunyai pembantu atau hamba sahaya, diberi nama-nama yang elok, namanya Yasar, muda. Diberi nama yang artinya lembut. Kalau ditanya, kenapa buat kamu bagi nama pembantu atau hamba sahaya dengan nama yang elok, sementara nama anak-anak dengan nama-nama yang ganas dan puas? Ikut pemahaman mereka kata supaya anak-anak kami ini jadi orang yang berani, maju dalam peperangan, dan mereka adalah suka berperang pada waktu itu, sehingga mengharapkan keberanian kepada anaknya dengan nama-nama yang hayawan-hayawan yang berani atau yang buas. Sementara kalau hamba sahayanya dibagi nama-nama yang buas, nanti buas kepada tuannya, baik bagi nama yang elok saja, yang lembut-lembut saja. Tapi tidak demikian kepada baginda Rasulullah SAW. Dan Sayyidina Ali waktu istrinya Siti Fatimah melahirkan anak lelaki, ditanya, siapa namanya wahai Ali? Kata Sayyidina Ali, Harbun ya Rasulullah. Aku nak bagi nama dia Harbun, perang. Kata baginda Rasulullah, namanya Hasan. Lahir anak yang kedua, laki-laki. Ditanya, siapa namanya wahai Ali? Nabi pun tanya juga sebagai respect, hormat kepada orang tua yang lebih berhak untuk menentukan nama kepada anaknya. Kata baginda Ali, Harbun ya Rasulullah. Aku dah bagi nama Harbun, perang juga. Kata baginda Rasulullah, Husain, bagi nama Husain. Hasan itu indah atau baik. Husain orang kecil yang baik, karena dia adik lah. Walhasil dari satu sisi baginda menghargai pandangan orang tua untuk memberi nama kepada anaknya. Pada masa yang sama baginda memperbetulkan bila mana nama itu tidak sesuai dengan anaknya. Saya galakkan sesiapa yang ada anak untuk diberi nama, jangan cukup dengan tengok kepada buku nama. Tak salah beli buku cari nama, tak kok, tapi rujuk kepada orang yang penting dulu atau orang yang berilmu, supaya pemberian nama itu sesuai dengan anaknya. Kadang-kadang nama Arab tujuannya dan diberi nama dalam bahasa Arab, tapi dah sebutan dimelayukan itu dah lain sebutan, lain makna. Ada orang namanya Dhafir, dalam bahasa Arabnya Dhafir, itu yang berjaya, yang menang. Tapi orang sini mana ada sebut Dha? Tak ada. Yang ada sebut Zafir. Zafir itu artinya adalah api yang menyala, marak, itu namanya Zafira.
Dalam Al-Quran pun disebutkan demikian. Masa dia beri nama, bukan dia nak bagi nama yang api, itu yang pertama tadi, Dhafir, yang menang, yang berjaya, yang sukses. Tapi karena sebutan dah bukan sebutan Arab, dah sebutan ke bahasa kita, lain sebutan, lain mana. Faham tu? Kalau boleh cari nama yang antara sebutan Arabnya dengan sebutan Melayunya, tak confuse, tak jauh sangat tak. Jadi sebutan dan nama Arabnya adalah sesuai. Syahid adalah surat Al-Kahfi. Diberi nama surat Al-Kahfi kerana di dalamnya ada kisah tentang Ashabul Kahfi. Dalam surat Kahfi ini ada kisah Nabi Musa dengan Nabi Khidir, ada kisah Dzulqarnain, ada kisah Ashabul Kahfi. Kenapa tak diberi nama surat Musa, tak beri nama surat Khidir? Musa dan Khidir lebih mulia daripada Ashabul Kahfi. Kenapa tak diberi nama surat Dzulqarnain, walaupun di dalamnya ada kisah Dzulqarnain? Tapi ini sebutkan kisah Ashabul Kahfi, namanya pun tak disebut. Itu Ashabul Kahfi, Allah tak sebut namanya. Yang disebut dalam surat Kahfi, Musa ada, Khidir, kisah Al-Abdullah Saleh pun disebutkan, dan juga nama Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Dzulqarnain. Tapi tak disebut surat itu, dikasih nama surat Al-Kahfi. Bahkan namanya nama buah. Kenapa? Supaya kita tahu tempat yang menjadi persinggahan seseorang yang hatinya mempunyai hubung kait yang erat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tempat bersembunyinya mereka di dalam itu dengan lari membawa agama Allah, tempatnya pun dimuliakan, apatah lagi orangnya. Yani Ashabul Kahfi itu orang yang lari membawa agama, meninggalkan segala kenikmatan keduniaan yang ada padanya untuk membela agamanya. Orang yang membawa agama itu, melindungi kepada agama itu, mendahulukan agama berbandingkan kepada harta benda, maka orang itu adalah orang yang amat istimewa di sisi Allah. Sehingga keistimewaan orang yang sifatnya seperti ini diceritakan oleh Allah, bukan hanya kisahnya, guanya itu pun dikekalkan oleh Allah sebutannya, untuk supaya tahu bila mana tengok kepada gua itu teringat siapa yang menjadi sebab gua ini ada dalam Quran. Ya, orang-orang tadi yang berada di dalam gua. Tadi rasa benda dah lintas ni nak sebut, dah apa namanya, terlupa. Apa tadi? Baik. Bila surat Al-Kahfi diberi nama surat Al-Kahfi dengan sebutan nama guanya itu disebabkan oleh kerana tempat itu menjadi tempat persinggahan orang yang lebih mendahulukan agama Allah berbandingkan kepada apa yang disukai oleh hawa nafsunya berupa kebendaan atau material. Tayyib. Apa hikmah di sebalik Allah menceritakan tentang Ashabul Kahfi? Ashabul Kahfi ini adalah golongan pemuda yang hidup setelah zaman Nabi Isa alaihissalam. Mereka adalah orang-orang beragama Kristen yang berasal daripada keluarga diraja yang beriman kepada agama Nabi Isa alaihissalam, tetapi menyembunyikan imannya. Ketika diketahui oleh raja pada waktu itu, mereka disuruh dan dipaksa untuk kufur kepada agama Nabi Isa. Kalau tidak akan dilucutkan daripada segala kemewahan yang diberikan oleh raja, karena mereka adalah keluarga diraja. Mereka rela dilucutkan, diambil semua harta mereka. Tak apa, yang penting jangan dikacau mereka punya akidah.
Raja tak puas hati dan mengancam untuk membunuh kepada mereka. Baru setelah itu mereka lari daripada kerajaan yang mengancam agama dan iman mereka, ditinggalkan hartanya, ditinggalkan semuanya, lari membawa agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka adalah golongan daripada pemuda yang jumlahnya akan diceritakan dalam surat kemudian insya-Allah. Dan dari segi masa bila berlakunya Ashabul Kahfi, berlaku antara zaman Nabi Muhammad, Nabi Isa dengan zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisahnya hanya lebih kurang belum sampai 400 tahun antara kisah Ashabul Kahfi dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sebab diturunkan Ashabul Kahfi? Tadi saya sudah bahas apa nama Ashabul Kahfi, kemudian sekarang kita nak bahas tentang sebab turunnya surat Al-Kahfi ini. Apa pasal turun surat Al-Kahfi? Ada beberapa sebab. Yang pertama adalah surat Al-Kahfi ini turun sebagai menghibur kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disebabkan oleh kerana baginda terlalu mendapat cabaran yang kuat daripada kaumnya bangsa Quraisy yang mengancam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai ancaman. Ancaman yang dirasa oleh baginda Rasulullah ada kemiripan dengan apa yang berlaku dengan Ashabul Kahfi. Ancaman yang dihadapi oleh Nabi mempunyai kemiripan dengan apa yang berlaku dengan Ashabul Kahfi. Maka diturunkan surat Al-Kahfi supaya menghibur kepada Nabi, keadaan yang kamu hadapi wahai Rasulullah adalah keadaan yang mirip dengan apa yang dihadapi oleh orang sebelum kamu. Dan orang sebelum kamu itu wahai Rasulullah tidak semulia kamu. Mereka dengan mereka dengan cabaran yang mereka hadapi, mereka tabah. Kamu lebih mulia daripada mereka, mesti lebih tambah berbandingkan kepada mereka. yakni Nabi ketika berada di Mekah berdakwah dan banyak disokong oleh Siti Khadijah dari segi keuangannya, sokongan spiritualnya, dari segi keamanannya. Yang menjadi bodyguard atau pelindung kepada Nabi adalah Abu Talib, bapa saudara Nabi. Tetapi setelah keduanya meninggal dunia, Abu Talib meninggal, kemudian Siti Khadijah pun meninggal. Dari segala aspeknya Nabi tak terbantu. Spiritual tak ada orang Nabi nak mengadu, pelindung dan pengawal pun Abu Talib dah tak ada lagi. Dari segi material pun tak ada lagi apa yang boleh dipergunakan Nabi untuk berjuang. Yang tak ada apapun juga, hanya Nabi sebatang kara. Turun surat Al-Kahfi. Apa mukadimah yang saya sebutkan tadi itu tadi, siapa pemuda itu dengan kekayaannya, dengan kemewahannya, dengan segala kemudahannya diwujudkan satu demi satu sampai tak ada apa yang boleh dibawa oleh mereka, hanya pakaian saja yang ada yang melekat pada tubuh badan mereka dan sedikit uang yang mereka banyak yang mereka bawa. Sebagaimana mereka Ashabul Kahfi dilucutkan daripada segala-galanya, tak ada apapun juga yang mereka miliki setelah mereka orang yang kaya dan orang yang mempunyai segala kemewahan, sehingga hanya membawa agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka berada di dalam gua selama 309 tahun. Keadaan mereka sama dengan keadaan kamu, tapi bezanya kamu lebih mulia daripada mereka. Seperti mana mereka sabar membawa agama, kamu pun kena sabar membawa agama ini. Ada connecting antara kisah Ashabul Kahfi dengan keadaan yang sedang dialami oleh baginda Rasulullah SAW. Turunnya Al-Quran ini, hadirin hadirat, dengan kisah-kisah mempunyai berbagai faedah. Saya akan akan sebutkan kemudian. Kalau saya lupa kasih ingat sebab atau apa manfaat atau faedah di sebalik kisah yang ada di dalam Al-Quran. Tapi saya sambung dulu sebab turunnya itu Al-Quran ya. Yang pertama, Nabi dalam keadaan susah disebabkan oleh kerana kehilangan Siti Khadijah, kehilangan Abu Talib, kehilangan penyokong, kehilangan segala aspek yang membantu Nabi untuk berdakwah. Nabi hanya sebatang kara, maka Nabi pada waktu itu berada dalam keadaan kesedihan yang sangat,
dihibur oleh Allah Subhanahu wa taala dengan turunnya surat Al-Kahfi yang mempunyai kemiripan keadaan Ashabul Kahfi dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, turunnya Ashabul Kahfi, itu turunnya surat Al-Kahfi ini dia turun sekaligus ya, satu surat secara keseluruhan sebagaimana dalam sebagian tafsir dikatakan demikian. Turunnya surat Al-Kahfi ini disebabkan oleh karena beberapa pembesar Quraisy datang kepada Rasulullah bertanya beberapa soalan, 3 soalan. 3 soalan ini mereka dapat daripada Ahlul Kitab Yahudi di Madinah. Yani ini pembesar-pembesar Quraisy, mereka berpakat satu dengan yang lain. Ini Muhammad mengaku dia sebagai Nabi, mengatakan kalau kata-kata yang dibawa itu turun daripada langit. Sementara kita yang ada di masyarakat Mekah sini tak seorang pun yang beragama yang ada hubungan kait dengan langit. Mereka adalah menyembah kepada berhala-berhala, dan mereka tahu di situ ada satu agama yang mendakwa, mereka itu mendakwa agama itu turun daripada langit. Agama siapa? Agama kaum Yahudi. Di mana? Di Madinah. Jom kita pergi sana. Kita tanya kepada orang-orang Yahudi, adakah ada kesinambungan, ada hubungan antara agama yang dibawa oleh Muhammad yang mengaku datang daripada langit dengan agama yang didakwa oleh kaum Yahudi yang juga mereka mengatakan datang daripada langit. Pergi ke sana, ditanya tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Yahudi itu mengatakan, tanyakan kepada dia 3 soalan. Kalau dia jawab ini 3 soalan, kita jawabannya. Kalau dia boleh jawab 3 soalan itu, maka betul dakwahan yang didakwa oleh orang itu adalah agama yang datang daripada langit. Apa soalan itu? Yang pertama Ashabul Kahfi, yang kedua tentang kisah Dzulqarnain, yang ketiga adalah soalan berkenaan dengan ar-ruh. Tanya 3 soalan. Kalau boleh jawab, dia adalah Nabi. Datang balik daripada Madinah, jumpa dengan Rasulullah SAW, tanya soalan 3 soalan itu. Nabi kata, esok aku jawab. Nabi yakin. Sebab apa? Yang tanya orang besar. So Nabi harap kalau ini orang besar bertanya dan kalau jawab dia beriman, tentunya yang di belakang ini adalah mudah untuk beriman. Sebab yang di belakang ini apa kata yang di hadapan? Kata baginda Rasulullah dengan penuh keyakinan, esok aku jawab. Esok tak datang jawaban, Jibril tak turun, Nabi dan tengok langit. Hari kedua tak datang, 3, 4, 5 sampai hari ke-15. Orang-orang kafir pun dah tuhmah kalau Nabi berdusta sebab janji untuk jawab tapi Nabi tak jawab. Di sini tidak ada beberapa hikmah. Yang pertama menunjukkan bagaimana jujurnya Nabi ketika tidak menjawab, dia tidak mengambil langkah tunjuk pandai untuk jawab sebab berkaitan dengan masalah wahyu. Dia tak terus jawab. Apa orang kata, biar dia kata. Nak kata dusta, biar kata. Nak kata apa saja, biar dia kata. Ini satu amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh berbicara perkara berhubung kait dengan agama ikut kita punya selera. Nabi tak jawab. Makna yang kedua, hikmah yang kedua adalah nasihat daripada Allah untuk Rasulullah dan untuk kita. Itu sebetulnya nasihat untuk kita hanya melalui Rasulullah. Apa nasihatnya? Wala taqulu ala syai'in Allah. Jangan sekali-kali kamu kata esok aku buat, esok aku datang, esok aku buat. Melainkan insya Allah, bila mana dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan mudah untuk janji berbuat sesuatu tanpa diletakkan di akhirnya kalimat insya Allah. Nak tegur pasal insya Allah ditunda oleh Allah turunnya jawaban kepada satu soalan yang teramat penting dan mempunyai hubung kait dengan imannya orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu. Tapi dalam prinsip agama untuk mengedepankan kehendak Allah berbandingan apa yang kita yakini,
diutamakan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, ditegur, dinasihati oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah. Ini dalam masalah penting, masalah antara iman. Ketika tak sebut, insya Allah, Allah nasihatkan, Allah tegur. Kita dah sebut, insya Allah tak datang juga. Apatah lagi tak sebut. Insya Allah itu penting nilainya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau nak sebut insya Allah, itu maknanya kita pasti datang. Itu baru kita sebut insya Allah. Atau ada keazaman untuk datang, baru sebut insya Allah. Tapi kalau dah tak nak datang, jangan sebut insya Allah. Seakan-akan dipergunakan insya Allah kepada orang yang mengajak kepada kita, menjemput kepada kita untuk kita datang. Nak jaga supaya dia itu tak terkilan dengan kita tak datang, kita bagi tahu insya Allah. Nanti kita cari alasan sendiri kalau apa yang patut untuk dibagi alasan. Kita guna nama Allah. Nah, dan dalam hal ini kalimat insya Allah mempunyai nilai tersendiri. Kalau kita terlupa pun, kita dah janji, tadi tak sebut insya Allah, sebut sekarang juga insya Allah. Walaupun tadi masa janji dengan orang itu tak sebut insya Allah, tapi karena lupa, jangan tak sebut di sana ingat, tapi disebut kemudian. Lama saja ingat kan sebut. Tapi kalau terlupa sebut, walaupun kemudian adalah disebutkan. Syahid adalah setelah 15 hari baru turun firman Allah Subhanahu wa taala, jawaban kepada 3 soalan itu. 2 jawaban soalan ada dalam surat Al-Kahfi. Soalan yang ketiga mengenai ruh ada dalam surat yang lain. Yas'alunaka 'anil ruh, qul ruh min amri rabbi wa ma utitu min ilmi illa qalila. Dan ini berkenaan dengan sebab turunnya surat Al-Kahfi. Surat Al-Kahfi ini mengandungi beberapa kisah, yang terutama 3 kisah. Kisah Ashabul Kahfi, Musa dan Khidir, dan juga Dzulqarnain. Di dalamnya juga ada kisah 2 orang Bani Israel, yang satu kaya, yang satu miskin, dalam surat Al-Kahfi. Apa hikmah banyaknya kisah di dalam Al-Quran? Kita selalunya kalau ingin menghibur diri kita kan, bila mana ada masalah, kita baca cerita. Atau secara lumrahnya orang atau manusia ini suka dengan cerita. Kalau ada cerita sebenarnya seronok dengar. Pasal apa? Cerita, dia nak tahu endingnya itu apa itu cerita. Lebih-lebih lagi kalau film itu ada dia punya episode itu. Kalau tak tahu apa dia punya ending, macam terpanggil kita untuk tahu. Sebab apa? Fitrah manusia itu suka dengan cerita dan terhibur dengan cerita. Hanya orang yang pandai akan memilih cerita apa yang patut untuk dia tengok atau dia baca. Kisah-kisah romantik itu bukan hanya di zaman kita sekarang yang ada. Di zaman dahulu kisah-kisah itu banyak dan tersebar. Oleh kerana keberkesanan kisah-kisah yang ada kepada hati dan sanubari, Allah Subhanahu wa ta'ala pun menceritakan kisah-kisah untuk Nabi, untuk menenangkan hati dan sanubari Nabi Muhammad SAW. Sebab secara naluri orang suka kepada cerita. Dalam Al-Quran Allah berfirman, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Dan sungguh kami Allah menceritakan kepadamu wahai Muhammad, wahai Rasulullah, kisah-kisah rusul sebelum kamu untuk kami tabahkan, tenangkan, tentramkan hati kamu. Yang diceritakan kisah untuk ketenteraman hati dan jiwa, sebab hati dan jiwa ini seronok dengan kisah. Yang kedua, hikmah adanya kisah di dalam Al-Quranul Karim adalah untuk kita kenal pada sejarah. Allah ceritakan kisah sejarah-sejarah silam. Untuk apa? Supaya kita tahu pentingnya ilmu sejarah.
kita bukan hanya mempelajari kisah sejarah yang ada di zaman kita atau yang ada 10, 20, 50 tahun di zaman kita. Allah Subhanahu wa ta'ala kisahkan kepada Nabi Muhammad tentang kisah zaman Nabi Adam. Bahkan sebelum Nabi Adam, generasi demi generasi diceritakan oleh Allah. Al-Quran ini adalah menceritakan kisah alam. Bukan hanya generasi, alam semesta diceritakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan diceritakan kisah untuk kita mengambil berat asal pentingnya sejarah. Yang ketiga, diceritakan kisah-kisah di dalam Al-Quran adalah untuk mengambil iktibar. Isi kisah mengandung pengajaran. Setiap kisah mengandung pengajaran teristimewa berbandingkan kepada kisah-kisah yang lain. Dalam kisah Ashabul Kahfi, dalam kisah Nabi Musa dan Khidir terkandung pengajaran adab antara guru dengan murid, murid dengan guru. Dalam kisah surat Al-Kahfi terkandung bagaimana kisah seseorang yang kehilangan anak kesayangannya. Dalam kisah Ashabul Kahfi terkandung bagaimana kedudukan seorang yang saleh itu, kesannya boleh turun-temurun sampai generasi demi generasi dijaga oleh Allah disebabkan datuknya yang saleh. Nanti kita akan sampai kepada surat Al-Kahfi di pertengahan surat itu akan kita nampak bagaimana seseorang yang kehilangan anaknya, bagaimana seorang anak yatim itu dijaga oleh Allah disebabkan orang tuanya menitipkan anaknya itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikisahkan bagaimana sifat orang yang berkuasa tetapi dia adalah menunaikan apa yang menjadi amanah kepada Allah seperti Dzulqarnain. Di dalam setiap kisah terkandung pelbagai macam jenis iktibar. Di dalam kisah Ashabul Kahfi kita akan kupas iktibarnya bila mana sampai kepada ayat-ayatnya. Saya akan cerita di sini sekarang karena akan kita lalui ayatnya. Yang keempat, faedah kita mengenal kisah atau sejarah supaya kita tahu tempat-tempat yang mengandungi sejarah dan orang-orang yang dikenal kepada orang-orang yang dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenal kepada orang yang saleh dan kenal kepada kesannya orang yang saleh. Luqman itu bukan nabi, Ashabul Kahfi bukan nabi. Lalu kenapa diceritakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Supaya kita mempunyai perbuatan dan sifat seperti Ashabul Kahfi atau seperti Luqman al-Hakim, walaupun bukan nabi tapi diceritakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu 4 hikmah atau 4 faedah kenapa di dalam Al-Quran Al-Karim diceritakan kisah-kisah kepada baginda Rasulullah yang terkandung di setiap kisah itu banyak pengajaran. Dalam kisah Ashabul Kahfi kita akan petik pengajarannya setelah kita sampai kepada masing-masing ayat yang akan kita bahas insyaallah. Yang berkaitan dengan fadilah atau fadail atau bila sepatutnya kita melazimkan diri untuk membaca surat Al-Kahfi. Yang pertama adalah kita digalakkan untuk membaca surat Al-Kahfi setiap malam Jumat dan juga setiap hari Al-Jumu'ah. Dalam hadis baginda Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang membaca surat Al-Kahfi pada hari Jumat, dalam riwayat yang lain pada malam Jumat, akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala cahaya daripada kakinya sampai ke langit, hatta ananas sama, sampai kepada penghujung langit. Cahaya itu adalah umpama rahasia yang ada di dalam surat Al-Kahfi. Seorang sahabat Nabi SAW bernama Usaid bin Hudayr membaca surat Al-Kahfi di rumahnya. Lalu dia mendengar suara jeritan kuda.
Kalau dia berhenti, kuda itu pun berhenti. Kalau dia baca, kuda itu gelisah bergerak. Kalau dia berhenti, kuda itu berhenti. Berkali-kali seperti itu. Kemudian Usaid bin Hudhair, salah seorang sahabat Nabi daripada kaum Ansar, dia keluar rumah. Kata Usaid bin Hudhair, aku nampak al-dhabab itu macam apa, awan itu menghampiri kepada rumahnya. Dan dekatnya itu membuat kuda itu bergerak dan takut, sehingga kuda itu bergerak macam nak lepas daripada ikatannya. Maka setelah nampak demikian, Usaid bin Hudhair nampak, dia pun naik ke atas, hilang. Terus kembali seperti sedia kala. Keesokan harinya datang kepada Rasulullah dan diceritakan kepada baginda Rasulullah. Kemudian kata baginda Rasulullah, tilka as-sakinah, itu adalah ketenangan yang diturunkan oleh Allah kepada seseorang yang sedang membaca Al-Quran Al-Karim. Yani setiap orang membaca Al-Quran akan ada sakinah yang diturunkan oleh Allah. Terkadang sakinah itu real, nyata, seperti mana berlaku kepada Usaid bin Hudhair ketika membaca surat Al-Kahfi. Ada kalanya tidak nampak, dia mengikut keadaan masing-masing orang. Kalau diberi untuk nampak, dia akan nampak. Seorang sahabat Nabi bernama Abbad bin Bishr, seorang sahabat Ansar. Dia menjadi pengawal, menjadi security, penjaga malam dalam satu safar bersama dengan Nabi. Dia yang menjaga malam di sebuah gunung bukit untuk mengintai keadaan sekeliling. Itu mungkin ada musuh yang akan menyelinap, maka dipasang atau diletakkan 2 orang untuk menjaga. Salah seorang daripada mereka, Abbad bin Bishr, satu orang lagi daripada Muhajirin. Maka kata Abbad bin Bishr mengatakan, siapa yang nak buat shift lah, nak jaga awal malam sampai tengah malam, tengah malam sampai pagi, tukar. Kata Abbad bin Bishr, aku jaga daripada awal malam sampai tengah malam. Lepas tu aku tunjukkan kau jaga, aku tidur. Maka pada malam itu Abbad bin Bishr, ketika sahabatnya sudah tidur, dia pun jaganya itu salat. Dalam salat dia baca surat Al-Kahfi. Ketika baca surat Al-Kahfi, sahabat Nabi ini kalau baca Quran, dia menyelam bersama dengan lautan makna yang tersimpan di dalam Al-Quran Al-Karim. Yang semakin seseorang itu berenang di dalam lautan makna Al-Quran, akan semakin nampak rasanya begitu indah dan manis. Sehingga Abbad bin Bishr ketika membaca dan menyelami makna surat Al-Kahfi yang dibacanya, seorang musuh ketika bersembunyi dan ingin memasuki kawasan yang sedang didiami dan istirahat di situ kaum muslimin untuk berehat, termasuk Rasulullah, nampak ada orang jaga. Kata baik ini kita bunuh terlebih dahulu sebelum masuk untuk membunuh kepada kaum muslimin. Penjaganya kena mesti dibunuh terlebih dahulu, kalau tidak boleh bagi isyarat kepada yang lain. Maka dihunuskan satu busur panah kena kepada bahagian tubuh badan Abbad bin Bishr, tetapi tidak pada tempat yang mematikan. Maka diambil itu panah, dijatuhkan, dia terus berdiri sambung. Panah yang kedua dia buat macam serupa. 3 panah dan darah sudah banyak keluar daripada tubuh badannya, baru dipercepat salat Abbad bin Bishr. Setelah itu dikejutkan temannya, ada orang yang menghindar, tapi setelah berumuran darah. Kalau kata temannya itu mengatakan, kenapa kamu pada kali pertama panah itu kena, halas duduk dah kasih batal. Dia kata, saya sedang membaca surat Al-Kahfi, saya enggan untuk memutuskan bacaan saya di dalam surat Al-Kahfi. Demi Allah, kata Abbad bin Bishr, kalau bukan oleh karena amanat Nabi suruh saya jaga untuk jadi security malam itu, saya tak akan batal, tak akan percepat saya punya salat. Dia belum habis lagi baca surat Al-Kahfi, tapi dipercepat pada akhirnya. Dipercepatnya bukan sakit karena panah,
Karena amanah Nabi beritahu kepada Abbad bin Bishr untuk jadi penjaga. Kalau dia terbunuh, dia tak tunaikan apa yang disuruh oleh Nabi untuk penjaga, musuh boleh masuk ke dalam dan akan ramai kaum muslimin yang terbunuh. Baru dipercepat solatnya karena ingat kepada amanah Nabi. Kata beliau, kalau bukan karena amanah Nabi, aku teruskan solat aku. Biar dia akan bunuh. Mana ada orang yang berada dalam satu kenikmatan yang tinggi di sisi Allah melainkan daripada orang yang syahid dalam keadaan salat. Itu yang dicari. Tapi kata amanah, tugasan daripada Rasulullah SAW, maka menunaikan tugas Nabi SAW. Dipercepat salatnya, barulah orang itu cabut lari setelah nampak satu orang bangun. Faham tu? Ini adalah surat Al-Kahfi. Sunnahkan dibaca pada malam Jumat dan hari Jumat. Hadis yang kedua memberitahukan bahwasanya orang yang baca surat Al-Kahfi akan diampunkan dosanya sampai Jumat akan datang, tambah lagi 1 hari. 3 hari. Jadi 10 hari. Yang ketiga, saya percepat saja fadailnya. Orang yang membaca atau menghafal 10 ayat pertama surat Al-Kahfi akan dijaga oleh Allah daripada fitnah Ad-Dajjal. Menghafal 10 ayat yang pertama. Yang keempat, orang yang membaca 10 ayat yang terakhir surat Al-Kahfi pun akan dijaga daripada fitnah Ad-Dajjal. Siapa itu Dajjal? Fitnah terbesar bagi umat baginda Rasulullah SAW di akhir zaman adalah keluarnya Ad-Dajjal, seorang yang bermata satu bukan mata di tengah satu, tak, dia satu saja yang on matanya, yang lain-lain yang sebelah dia off. Kemudian tertulis di dahinya kaf alif fa ra, kafir. Boleh melakukan apa saja yang menakjubkan, boleh menghidupkan orang mati, boleh mematikan orang hidup, boleh menurunkan hujan, boleh memberhentikan hujan, boleh menyalakan api, boleh mematikan api, boleh mendatangkan makanan di saat tak ada makanan. Keajaiban luar biasa akan dilakukan oleh Dajjal di zaman, di saat seseorang akan merasa takjub dengan keajaiban yang ditunjukkan oleh Dajjal. Oleh karena itu Nabi berwasiat, dan bahkan bukan Nabi saja, tak ada setiap Nabi diutus oleh Allah melainkan mengingatkan kepada umatnya akan bahaya fitnah Ad-Dajjal. Orang yang dia kenal kepada Dajjal pun, kalau punya rasa ingin tahu, nak tengok macam mana rupa Dajjal, nak tengok saja, boleh-boleh dia tergelincir terkena kepada fitnahnya Ad-Dajjal. Sebab Nabi suruh kita berlindung daripada fitnah Ad-Dajjal, dan Nabi suruh kita lari daripada Ad-Dajjal. Nak pergi tengok pasal apa? Disuruh kita berlindung, tak jumpa, tak tengok, fuhul, nak tahu, maka dia akan terkena kepada fitnahnya Ad-Dajjal. Untuk kita terlindung daripada fitnahnya Ad-Dajjal yang mempunyai perkara keajaiban yang luar biasa, dan di saat itu orang akan merasa takjub dan terpekuk dengan keajaiban yang dimunculkan oleh Ad-Dajjal, akan terpengaruh dengan fitnah Ad-Dajjal dan menyebar kepada Ad-Dajjal. Macam mana untuk dapat terselamat daripada fitnah Ad-Dajjal? Menghafal 10 ayat pertama dan juga membaca 10 ayat yang terakhir. Berapa fadilah tadi? 1, 2, 3, 4. Yang kelima, orang yang baca surat Al-Kahfi di dalam rumahnya, rumah itu akan terselamat daripada asyaitan pada malam, pada hari dibacanya surat Al-Kahfi. Baik, saya sebutkan 5 saja yang banyak-banyak. Yang keenam, tambah sikit lagi, 1 ke 6. Surat Al-Kahfi ini diturunkan oleh Allah bersama lebih kurang 70.000 malaikat, mengiringi turunnya surat Al-Kahfi sebagai simbol kehebatan surat itu ketika diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sebentar tadi itu muqaddimah berkenaan dengan sejarah keseluruhan surat Al-Kahfi. Muqaddimah. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Kita ambil 5 minit saja.
qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada. Segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kitab kepada hambanya, yaitu Rasulullah, dan tiada kebengkokan atau perselisihan di dalamnya. Segala puji bagi Allah yang menurunkan ke atas hambanya Alkitab, yakni Al-Quran, dan tidak ada perselisihan atau bengkok di dalam Al-Quran Al-Karim. Di dalam Al-Quran ada lebih kurang 4 surat atau 5 yang dimulai dengan Alhamdulillah. Yang pertama surat Al-Kahfi, Al-Fatihah. Yang kedua surat Al-An'am. Yang ketiga surat Sabah. Yang keempat adalah surat Fatir. Kemudian yang kelima surat Fatir. Ya, 4 surat. Apa makna surat itu dimulai dengan Alhamdulillah? Punya 2 makna. Makna yang pertama, ketika disebut segala puji bagi Allah, mempunyai 2 makna. Makna yang pertama adalah yang berhak untuk dipuji itu adalah Allah, karena pujian milik Allah. Alhamdulillah, segala puji milik Allah. Makna yang kedua, suruhan dari Allah, pujilah Allah. Kita kalau disuruh memuji kepada Allah, pujilah Allah, masing-masing akan memuji kepada Allah mengikut kepada pemahamannya. Ada di zaman dahulu, di zaman Rasulullah SAW, Nabi cerita, ada seseorang yang bermusafir, lalu ketika dia berhenti di padang pasir untuk berehat, dia pun tidur. Onta itu diikat, secara tidak disedari ikatan onta itu terlepas. Ketika terlepas, onta itu pergi jalan. Dia bangkit daripada tidur, tak terjumpa onta itu pergi mana. Dia punya bekal di situ, air di situ, makanan di situ, transportnya pun onta itu di tengah-tengah padang pasir. Dengan terbentang luas macam tu, macam mana nak meneruskan perjalanan dalam keadaan padang pasir yang terbentang luas? Maka dia putus harapan. Dalam keadaan dia putus harapan menunggu ajal tiba, tak lama onta itu datang berlari menuju kepada orang itu. Orang itu ketika nampak ontanya lari menuju kepada dia, dia pun seronok. Dia puji Allah. Dia kata, segala puji bagi Allah. Dia kata, saya itu Tuhan kamu, kamu adalah hamba saya. Dia tersilap sebut. Dia nak kata, saya hamba engkau, engkau adalah Tuhan saya. Terlalu gembiranya ketika memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalaupun betul kamu Tuhan saya adalah hamba kamu, pun bahagia daripada pujian, tetapi tidak menepati pujian yang dikehendaki oleh Allah. Lalu macam mana kita nak memuji kepada Allah? Kita kalau nak puji sesiapa sajalah, kalau kita dalam ini walillahi al-mathalul a'la, dalam kita punya kehidupan di dunia ini, ada bahasa tersendiri untuk kita bercakap dengan raja. Kalau kita sebut patih umpamanya, atau kalau raja kita sebut tuanku umpamanya, atau apa yang kita yang patut untuk kita sebut kalau kita berbicara dengan orang-orang tertentu. Tapi kita nak sebut itu undang-undangnya ditentukan oleh diraja. Untuk kalau kita sebut patih atau hamba, yang kita tak guna itu di luar. Yang menentukan sebutan itu patih, atau kalau nak sebut tuanku itu kepada orang yang kita bercakap karena dia raja, yang menentukan sebutan-sebutan itu adalah daripada diraja sendiri. Allah Subhanahu wa ta'ala
ketika menyuruh kepada hambanya untuk memuji kepada Allah, Allah tak suruh kita pujilah Allah, tak, tapi diajar oleh Allah macam mana nak memuji kepada Allah. Alhamdulillah. Kalau Allah tak ajar cara memuji kepada Allah, tak seorang pun mampu untuk menepati pujian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan saya katakan kalimat Alhamdulillah mempunyai dua makna. Ini dua makna, bukan terhadis itu saja, maknanya luas, tapi hanya sebutkan dua saja di sini supaya mudah untuk kita memahami. Yang pertama adalah makna segala puji bagi Allah, yang pujian hanya milik Allah. Yang kedua adalah Alhamdulillah, artinya pujilah Allah dengan mengucap Alhamdulillah. Alladzi anzala al-kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Jangan saya bahas minggu depan, insyaAllah bulan depan. Nanti panjang sana, ada pukul 19 sekarang. Kalau ada yang mau bertanya silahkan sebelum saya tutup kelas ini. Sebab pembahasan berkenaan dengan menurunkan kepada hambanya. Kenapa disebut hamba? Kenapa tak disebutkan segala puji bagi Allah yang menurunkan Alkitab kepada nabinya atau kepada rasulnya? Kenapa disebut kepada hambanya? Kenapa disebut hamba? Di manakah kedudukan seorang hamba itu di sisi Allah? Tak ada martabat yang lebih tinggi di sisi Allah daripada martabat mengabdikan diri kepada Allah. Orang yang mengabdikan diri kepada Allah tidak mempunyai pilihan kecuali apa yang dipilih oleh Allah. Sebab yang namanya hamba itu dimiliki oleh tuannya. Apa yang diingini oleh tuannya walaupun tak diingini oleh hambanya, dia akan tunaikan keinginan tuan, bukan keinginan hamba. Sehingga seleranya, keinginannya diserahkan kepada apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini seorang hamba, yakni bila mana diberi oleh Allah, disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tak ada pilihan bagi dia. Ya Allah, aku suka yang ini, tak ada macam itu. Hamba apa yang datang daripada Allah, walaupun dia tak mampu, walaupun dia disuruh apa saja, okey, yes bos, tidak apa saja yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sami'na wa ata'na, tak ada komplain. Ada seorang hamba, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yawma idzin lillah. Olehana nampak penghambaan, mengabdikan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya dalam keadaan suka saja, dalam keadaan duka pun juga. Baginda adalah menampilkan satu penghambaan, mengabdikan diri kepada Allah lebih nampak ketika beliau berada dalam keadaan suka dan duka. Dalam keadaan duka, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika anaknya meninggal dunia dan beliau menangis, anaknya yang lelaki meninggal dunia, baginda hanya mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, kita milik Allah dan hanya kepada Allah kita akan kembali. Ketika diambil juga anaknya, beliau mengatakan anak ini adalah amanah daripada Allah, dititipkan oleh Allah, akan diambil bila-bila masa. Ketika diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berbagai dugaan yang dihadapi oleh Allah, oleh baginda Rasulullah, ketika balik daripada Taif, baginda bersabda kepada Allah, ya Allah, selagi apa yang berlaku kepada aku ini daripada lontaran mereka bukan sebagai tanda murka engkau kepada aku, tak kisah. Aku hanya hamba saja kepada engkau suruh aku buat. Yang dicari itu adalah keridhaan, keinginan Allah. Itu mereka hamba. Faham tu? Walihada kata Imam Al-Ghazali, bahagikan seseorang itu di sisi Allah terbagi menjadi 3 golongan. Golongan yang pertama, orang yang beribadah kepada Allah, ibadahnya para peniaga. Yang kedua, orang beribadah kepada Allah, ibadahnya hamba sahaya. Yang ketiga, orang beribadah kepada Allah, ibadahnya hamba merdeka. Orang yang beribadah kepada Allah mengikut sistem hamba peniaga, dia beribadah kepada Allah, aku dah sembah kau, aku dah taat, syurga aku mana? Macam orang itu dalam bekerja dengan sesiapa saja, dia akan balasan gaji daripada orang yang dia bekerja, dia peniaga.
hamba sahaya itu kalau patuh kepada tuannya, pasal apa? Pasal kalau tak patuh boleh dihukum oleh tuannya, boleh disebat, boleh dijual, boleh entah apa dibuat oleh tuannya. Orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala karena takut kepada neraka, takut dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala, ini ibadahnya hamba sahaya, takut kepada hukuman. Tapi hamba yang merdeka beribadah kepada Allah bukan karena syurga, bukan karena neraka, tapi karena Allah adalah zat yang patut untuk disembah. Kata Sayyidatuna seorang wanita salihah bernama Rafi'ah al-Adawiyah, dia kata, Allah, kalau aku sembah engkau karena aku menginginkan syurga, jangan kau masukkan aku syurga. Kalau aku beribadah kepadamu karena aku takut kepada nerakamu, campakkan aku ke dalam nerakamu. Jadikan ibadah aku kepadamu karena engkau adalah Tuhan yang patut untuk disembah. Ini hamba yang memang full markah kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tak salah orang beribadah kepada Allah karena syurga, tak salah orang beribadah kepada Allah karena takut kepada neraka. Tapi levelnya ya level itulah, level penjaga dan level kepada hamba sahaya. Baik semua, tapi yang beribadah kepada Allah karena Allah Tuhan yang patut disembah adalah yang istimewa, full markah. Yang lainnya masih ada apa itu? Bukan. Paham? Ada yang bertanya? InsyaAllah pada kelas yang akan datang kita akan bahas berkenaan dengan masalah kenapa Al-Quran kenapa Al-Quran disebutkan tidak ada bengkok di situ. Apa arti bengkok? Apa arti lurus kepada Al-Quran? InsyaAllah kita akan bahas, dan InsyaAllah setiap kali perjumpaan kita, InsyaAllah dengan izin Allah kita akan ambil 10 ayat supaya kita ada 110 ayat dalam surat Al-Kahfi. Berapa bulan? Kita akan ambil surat Al-Kahfi dalam 11 bulan. Kalau 1 bulan 10 ayat, kita perlu dalam 11 bulan InsyaAllah, hampir setahun. Ramadan sudah tidak, kita 11 bulan sebelum Ramadan. Bukan Ramadan ini, tapi bulan yang akan datang InsyaAllah. Allahumma hdina bihudaka wa lana min syarri firdak wa la tuwalina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka hasbunallah wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna na'udzuka min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha min nafsin la tashba' min da'watin la yustajabu laha. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.